Năm pơka hŏk pơdơi Rasulullah kiăt. Tơčai tơkơ mă tơngŏ umat kiăt mĕ nŭn. Yua ni lah, ti čang lah, ôh, kơ yua ñu ung tuôn mơ̆, ñu kơ pai Islam kơ ñu nŭn, hăm pla kơ pai. Hu ikhlas ôh. Hu reward ôh, ta hu balasan ôh soh. Tơlơi hu ngă kơ yua ridha Allah Taala ôh. Tơ ngă ni kơ yua pô mơ̆n. Khel ñu ung tuôn ñu, ung kaya millionaire, ung kĕ, ung kă. Jing hŏng nư so kung del, klăk wơ̆, čơpăn siam kơ rơ̆ drai wai peh, wai khum na juai nŭn, nŭn yơh ikhlas. Ôh lĕ yơh nŭn yơh khĭn bai drai kơ ni ikhlas. Ñu lĕ găt a nŭn čơmu di lĕ, ôh, ča soh păt kâo kơ nao, čơpăn kăn tơ nao, ñu hŏ gĭ ƀơ̆ng mơ̆n, gĭ čă tơ. Nai lĕ ñu ĕt ta ƀơ̆ng ham skot dua čơđai. Nao bơ kleh, pi sang mơ̆ gĭ. Nô. Nĭt lĕ kâo nao ni kơ yua keridhaan Allah. Ikhlas. Yah lah yah drai ti hu ikhlas ôh. Jing lĕ yah drai kơ ni nŭn nao tơ jalan riya. Tetapi riya hŏng abih drai ni iŏk nao thầm đa lĕ, iŏk tơkĭ tĭng ta lĕ. Adapun gang kung del, čơƀai. Tentu gang mukmin ngĭn. Hơmĭt riya mơ̆n gang pơgư gŭp gang. Kơtang kơtang gang hia klâo gai klâo mlam ka pi gang huai. Tơlơi iŏk nao yua. Asam lô pâo, riya takabur kơ. Tetapi drai pai thâo, riya nŭn azab khăng nŭn. Lah gĕ iŏk riya nŭn, lah riya nŭn ngă kơ yua Allah Taala ôh. Lah nŭn. Kơ yua khĭn gang mơyom mơ̆, lĕ mơyai năm ni kâo mơyai lĕ ngă. Khĭn pơ tun Mahmud mơyom lĕ kâo ni nai hă. Hă? Phải là ôh, ung tuôn ni mơyai čơnăm lô ti. Nŭn iŏk riya. Khĭn brơi gang mơyom, khĭn brơi gang ƀôh. Nŭn yơh iŏk riya. Ñu kơ gai jang takabur. Mơna takabur ngă nŭn phung neh. Kâo yơh kaya jing gang. Kâo yơh alem jing gang, ta hai ta lăng kâo ôh, nŭn takabur. Ta riya nŭn. Ngă khĭn brơi ngă ƀôh. Mă tam lưng lưng nŭn, lĕ ƀôh di dalam kisah. Ulama ngă amal ibadat 500 thŭn. Akhir ata soh. Tahu. Tahu di. Mai săm kĭ. Lĕ mai săm kĭ. Ta khĭn mai wa săm kĭ nŭn. Lĕ mai khĭn tam tơkong li su e bơ ñu lĕ, lĕ săm. Ču hu mai ikhlas kơ yua Allah Taala, mai săm kĭ nŭn, khĭn mă tam hŏng ung, či tơkong li su gơ̆ng e di sing ñu tơ lĕ. Khĭn mă tam hŏng tu ñu kơ mơ̆ khĭn su masalah gơ̆ng sedekah nă kơ ñu. Jing drai hu mơta, nŭn iŏk riya. Ngă hu kơ yua Allah Taala, ôh, kơ yua khĭn ñu ni, tơ, kơ lŏ, kăp lŏng lŏ, mai săm kĭ nŭn tŏ, mơ̆ tahan ñu wai sĭn di sang, sĭn tơ ñu tŏ, wai tăm sang kăp. Hă? Jing mai hu kơ yua. Mai gai săm kĭ nŭn. Păn thŭn, hŭn klam thŭn, thŭn tê. Tao. Riya. Ni iŏk. Ngă kơ yua khĭn tam ung ni, khĭn kơ yua nă mư̆ thơ ung tê, khĭn nă su ung ni, đuaĭ ung blŭng di sang, nŭn čô ñu wai. Jing nŭn bơ̆n iŏk riya. Tetapi drai iŏk nŭn asam nŭn. Adapun, dôm dôm khalifah, sahabat-sahabat Nabi, pâo mơ̆ riya mơ̆n gang tơkâo blŏk drai. Misalnya ñu jawab kisah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Mơta sa gai nŭn, ung Muaz hơtai mơ̆ng lepas zuhur bloh kơ kơpă nao sang Umar bin Al-Khattab untuk ziarah. Tal bel kơ tal nao di sang Umar Khattab bloh, kĭt koh pơƀơ̆ng. Pă lơmư̆ ƀơ̆ng yơh. Beh kơ gam 10 mơnĕt, 15 mơnĕt jĕ tơ mông yơh. Umar ka ƀuh mĕ pơh ƀơ̆ng, ung ăt tơ čhŏl. Ung dŏ sang, ơ, sang ƀuh khŏ dŏ, mơsai tơlơi nă. Hŏ ƀuh tŏp, tŏp kĕ tŏp ni pơ. Kĕ ngĭn ni pơ, kĕ đih ni pơ. Suai lŏ. Bĕ kơ yang kĭ among mă kĕ Umar kĕ mĕ pah ƀơ̆ng ƀơi kơ ong Muaz. Tơ pah ƀơ̆ng lŏ ong Muaz kĕ nhẹ ƀôh. Ƀôh. Saidina Umar ngă nă mă tam mă giah phong pơkă. Kĕ thâo lĕ, ong Muaz kĕ thâo ti tai lĕ, Umar hă ni. Ta pŭ. Hĕ khăng lô ni. Thâo kơ musyrikin ngă pam, thâo kơ gơ̆ gĕ thâo. Mă lĕ, ăt mă Muaz. Ăt mă lăm sang, kâo ai kâo, ya lĕ tê sĕt lĕ. Umar kơ su tơpă, khăng kơ tơpă nă bĕ, lĕ sơpă. Kơ ƀuh mta ni pơgah, mă giah phong mă ni. Hư hĕng ta pŭ kĕ, khăng mă kơ thâo hă, ya lĕ kâo ya pŭ. Hô kuasa, ong tŏ i tŏng hư. Mesti ya ni wa čăp kơ tŏng hư Umar. Maka Umar kĕ jawab mă ong Muaz, lĕ hơi Muaz. Kâo mta pŭ kĕ. Tetapi kun smial hon, kăn smial hon blah Rasulullah kĕ khan ti kâo. Kĕ hum jai khan ti kâo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رياء شرك. يسيء الرياء شرك. Kĕ khan ti kâo. Ong Umar kĕ khan ti ong Muaz. Bermaknanya Rasulullah kĕ khan ti kâo lĕ hasit, ñu čang ti lĕ hasit ñu. Mơ̆ng riya nă mă ta ya syirik. Astagfirullah. Syirik nă riya. Pơ tu ya lĕ syirik. Dua jenis syirik, mă nă syirik batin, syirik zahir. Mă nă zahir kơ nă syirik zahir nă tơlơi nă kơkuh yang, kơkuh ong ni, tơlơi, măl mul kâo tơ a, hơi ong sơmĭ sơmah iâu ni, ning iâu syirik, tơ ƀuh jing ta kuă pă zahir. Adapun syirik batin nă, syirik nă, Hiăt khĭn Pharaôn ni mơyom kâo lĕ kâo ni, nai lô ni, ngă Pharaôn ni mơyom kâo lĕ kâo ngă amal lĕ kâo mă seng ki găl kai yong tâu. Anai syirik, anai syirik tơdăp. Tơlơi dih thâo tơdăp syirik ñu lĕ ƀuh ñu nă kơkuh yang, ñu tui kô, ñu čŏk kơđi, ñu čŏk čơl, ñu tui Nasrani, ñu tui kô. Hă? Adapun Model tơdăp nă syirik riya. Rasulullah kơ lĕ, يسير الرياء شرك. Mă nă ñu lĕ hasit mơ̆ng riya nă mă ta ya ñu syirik. Oleh yua anŭn, Ingat čơkă wĕ abih tơlơi bơnai anŭn pă lô lô mơ̆ng kông đel pơka kông đel riya. Tăn khŏm khăt wĕ tơlơi bơnai anŭn ngă hăng ikhlas kơ yua ridha an mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua riya anŭn yua anai laĭ ñu. Tơlơi ñu jing tơsăm ñu ngă, ngă anŭn yua truh anŭn tơ riya. Či ƀuh mĭn laĭ riya anŭn. Padahal yua kơ lĕ mơtam ƀač, mơtam kai, mơtam kai gŭm anŭn. Yua lĕ ta ñăm ño, yua ta hu bang tong. Adapun riya anŭn yơh, kông đel azab phat phat phung. Ti hrơi yaumul hisab, hrơi kiamat. Seperti yua kơ dalil hadis qudsi. يوم القيامة إذا جازى العباد بأعمالهم. اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون فانظروا هل تجدون عندهم الجزاء. Anŭn hadis qudsi. Pơpơnă maksud ñu, tal nao hrơi kiamat. Hơbiă lơi gang jơnum jơmgah ôn tŏ ih balasan, pahla brơi kơ gang kông đen ñu hui ngă bloh ti dunia ni. Yah lai sa u gang năn yơh ñu ngă ti dunia ni ngă hŏng ria. Ni eng Allah Taala pơdai ñu lĕ brei hưn nao duah hai kông đen hưn khĭn brei ƀuh, khĭn brei hưn yom hưn. Nao duah tơtuăl mơ̆ balasan năn hưn. Hưn ta ngă kơ yua kâo, kâo hưn kĕ balasan kơ hưn. Hưn ngă ria khĭn brei jing măn sot ñu ƀuh. Ok, nao duah jing măn sot năn tơtuăl mơ̆ jơ̆ băn benefit ti ñu. Tơtuăl mơ̆ reward ti ñu. Subhanallah. Hơgei kiamat yau kơ abih tơi pơrmaklum. Mơ̆ng zaman ong Adam hingga ƀiă tal hơgei kiamat. Thâo kơ dôm billion, trillion mơnuih juă kăp. Nao duah hai hĭ ƀuh. Jing azab lô ria. Tal hơgei jing jăm gang hai biên lai gang, gang lai ngă ria, Allah Taala pơdai nao duah gang năn nao. Khĭn ngă năn kơ yua ma sĭ kĭ yua ong ti kông li mơ̆ nao duah ong ti kông li nao, ƀuh hơgei mơ̆ juă kâo, plat kai kơ pao ngŏ kâo. Nao duah wĕ ƀuh. Oleh sebab yua năn yơh, amal drei kơ ni năn, ngă năn, tơkĭ biă. Tetapi, drei ikhlas, yua kơ drei ngă hmâo dua briăl biă, dah drei thâo save, drei thâo ki kia ki drei nul pe năn, ui blei lan blei, ti wei blei ki. Tal hưn thâo save hưn ngă hmâo 10 briăl năn kơ. Hưn kơđong ôh. Insya Allah. Majlis taklim di mlam ni. Rơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Taala, brei ñu hidayah čai pơta wĕ brei kơ abih tơngan kơ ni năn. Ibadat kông đen ikhlas. Dan brei hưn balasan pahla wĕ hơdôm dôm pơka kông đen Allah Subhanahu wa Taala hui sơnhap lŏk brei kơ abih tơngan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.